Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan memastikan ketersediaan vaksin aman, karena hingga wayah ini penyaluran vaksin ke berbagai kabupaten wan kota berjalan sesuai dengan aturan, sehingga bila ada daerah nang mengalami kekosongan persediaan vaksin di tingkat pelayanan kesehatan, maka diminta untuk segeranya melapor ke pemerintah provinsi agar vaksin secepatnya disalurkan. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan memastikan ketersediaan vaksin aman, karena hingga wayah ini penyaluran vaksin ke berbagai kabupaten wan kota berjalan sesuai dengan aturan, sehingga bila ada daerah nang mengalami kekosongan persediaan vaksin di tingkat pelayanan kesehatan, maka diminta untuk segera melapor ke pemerintah provinsi agar vaksin secepatnya disalurkan. Demikian dipadahakan Wakil Gubernur Kalimantan Selatan, Muhidin, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Selasa 19 Oktober 2021. Muhidin berharap kadada terjadi penumpukan vaksin di kabupaten maupun kota nang kaya nang terjadi di Banjarmasin, didapati adanya sebanyak 32.000 vaksin nang tertumpuk di masing-masing instansi, yaitu di Pemko Banjarmasin, OJK, Polri, wan TNI. Tujuan penumpukan itu agar pemberian vaksinasi ini secepatnya mencapai target dengan membagikannya ke berbagai instansi. Namun, kada memperhatikan bahwa di pelayanan kesehatan nang kaya puskesmas di Banjarmasin sempat mengalami kekosongan persediaan vaksin, sehingga sebagian warga nang datang ke puskesmas kada bisa bervaksin. Sebenarnya kemarin sudah kita sampaikan kepada seluruh vaksinasi ini, sebenarnya kalau memang sudah ada kita bagi. Kalau sudah habis semua, ampar lagi. Artinya vaksin ini selalu ada, selalu kita tersedia di provinsi gitu. Jadi artinya tinggal kemungkinan ini hanya ada berbagi. Kemarin kan pernah di provinsi apa, di Banjarmasin itu adalah penumpukan daripada vaksin. Nah, ternyata penumpukan itu ternyata ada 32.000. Nah, ternyata situ 8.000 ada di Pemko sendiri. Nah, ada 17.000 ada di OJK. Nah, 5.000 ada di Polda, 8.000 ada di Dandim, di TNI. Jadi ini, jadi kemungkinan kemarin itu karena perempuan itu berinisiatif, teman keliling untuk vaksinasi. Jadi boleh itu orang mana pun divaksinasi. Muhidin menghimbau warga nang balum bervaksin agar secepatnya melakukan vaksinasi agar herd immunity bisa tercapai di Kalimantan Selatan.